Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Tuihni 2024 November ni 26 tlawngkai ni hnih ni simlam ahcun SAC kahmi pukpi ruangah Letpanchaung khuami mi pali an thi, hriamtuar khal an um. CDF Lautu ih Second Battalion Commander Salai Caw Tan Aung in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan. Tamu peng sungah kepal bom ruangih mipi thi kum khat sungah mi 14 an kim thlang, ti thuthang pawl kan run than ding. SAC kahmi pukpi ruangah Letpanchaung mi mipi pali an thi, hriamtuar khal an um. Tuizing 2024 November ni 26 tlawngkai ni hnih zinglam nazi 10 ṭha ihsin Letpanchaung khuasungah SAC ralkap ih kahmi pukpi a tla ciamco ih sualmawh nei lo khuasung mipi civil mi pali an thih tlunah hriamtuar khal an um, tiah theih a si. Tuizing pukpi tlaknak rapthlak ih nunnak liamtu mipi pawl cu Fala Lalbiakpui kum 25 mi, Salai Lalrap El kum 14 mi, Nu Hlawnneipar kum 54 mi le Pu Lalhmingthanga kum 65 mi an si. Fala Lalbiakpui kum 25 mi cu a pite inn ah lengin an innsung ih a um lai zinglam nazi 10 le minit 20 cek ci ah a pite inn kawm ah pukpi a ra tla ih a nunnak a hmun ah a cem cih, tiah theih a si. Fala Lalbiakpui hi ram a siat hnu ih dinmi LSW timi tlawng ah volunteer ih saya ṭuan rero lai a si. Letpanchaung E Group veng ih um an si ih an sungkua hi Methodist Dawrpui veng kawhhran ih lawi an si. Fala Lalbiakpui ih a ngah caan hrawng thotho ah hin Salai Lalrap El kum 14 mi cu khuasung zinpi ih a lamleng lai cu a phurte rori ah SAC kahmi pukpi a ra tla ih hriamhma nasa zet tuarin a hmun ah a tlu cih. Miti hmutu a tuamhlawmtu pawl ih rel dan ah a ril tiang a pawt, tiah theih a si. Laihlum tlawmngai pawl in an tuamhlawm cih ih hmunpi lam ih tlanpit ding ih an fehpit rero lai sun hnuher nazi 12 le minit 30 cek ci Pingkhungji khua an thlen fangah a nunnak a cem, tiah theih a si. Salai Lalrap El hi Letpanchaung khuami Pa Vanlalruat le Pi Hrang Ulkim te fapa a si. Nu Hlawnneipar kum 54 mi khal Letpanchaung C Group ih anmai inn Cherry Store dawr a rak hngah rero lai zinglam nazi 10 le minit 40 cek ci ah an kawt ah pukpi a ra tla ih hriamhma besia zet a tuar. Venghnen le laihlum mi hrekkhat in an tuamhlawm cih ih khuasung clinic ah theitawp in sivai thawn an hlawm hnu a dinhmun a ṭhat lo ruangah hmunpi lam panin an tlanpit. Sizungpi an thlen zawngah a nunnak a cem, tiah theih a si. Nu Hlawnneipar hi Pu Than Hnuna ih nupi a si ih Letpanchaung C Group Methodist Biakinn kawm ih Cherry Store neitu an si. Pu Lalhmingthanga kum 65 mi cu Kanan khuami a si ih tuiṭum pukpi ruangih nunnak liamtu Nu Hlawnneipar ih pasal Pu Than Hnuna ih u a si. A nau Pu Than Hnuna natnak ruangih Yangon lam panpit a ṭul ruangah a naute sungkua khurh awm dingih Letpanchaung ih ra ceng a si. Nu Hlawnpar a peh ngahtu pukpi tla thotho in an innsung ih an umkhawm lai a peh ngah ih a hmun ah a nunnak a liam cih a si. Innsang khat ah rapthlak zetin ruang hnih a tlu, a ti theih. Pu Lalhmingthanga ih ruang cu amai khua a simi Kanan lam ih phum dingin an phur tlung zo, tiah tualsungmi pawl cun an rel. Kali nitlak sak lam ih ummi Letpanchaung khua hi Lairawn khua pawl lakah cun khuatum bik a si, inn 2000 luan khua an si. 2021 kum tir SAC in hranhram ih thuneihnak an lak hnu ihsin Letpanchaung khua ah hin pukpi hi voi a za siar in a tla zo ih, inn tin deuhthaw in mai sahimnak hrangah bunker rinum zetzet an tuah ih, boruak a ṭhat lo cang ahcun bunker sungah an khuasa tlangpi. Tuihrawng tak hi Letpanchaung le a kiangkap ah pukpi tla a khat deuh ih, fanghlawm cut laifang a si thawn khuasung ih hnaṭuan ding ih tlung mipi an tam zet. Boruak ṭang deuh le kah awknak zianghman um loin tu vekin pukpi an run kah thut thi ruangah mipi pawl ralring man loin khuakhat sungah sualmawh nei lo mipi ruang li rori a tluknak a si. Riahsiat za ngaingai a si, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Dohthlengnak thawi nai zet ih a pehparmi Mizo Security Agent timi Facebook account pakhat cun kan dungzarh hrawng ihsin Kali nitlak sak lam tluan le Kabaw hrawng a him lo thei a si. Christmas boruak khalah mipi pungkhawm tuk lo dingah Kanan khua ih thil thleng vek kha a thleng kir sal thei a si, tiah SAC ralkap lam thuthup putsuak sirhsan in mipi duhsak zetin ralrinnak a rak pe dah. Cun mizan sun November ni 25 ni khalah Leppanchawng khua le Kabaw lam a him lo thei a si, tiah post thar tuah sal in mipi ralrinnak a rak pe dah fawn. CDF Lautu ih Second Battalion Commander Salai Caw Tan Awng in a nunnak a hlan. Chin ramkulh Thlantlang peng Lautu ram sung ih ummi Chinland Council sungtel pakhat a simi CDF Lautu Brigade 1 Battalion 1 ih Second Battalion Commander a ṭuan rero laitu Salai Caw Tan Awng cun 2024 November ni 25 ni ah khan ram le miphun hrangah a nunnak a hlan a si, tiah CDF Lautu cun thu an suah. CDF Lautu Brigade 1 Battalion 1 ih Second Battalion Commander a simi Salai Caw Tan Awng cun SAC dokirnak le ralkap thuneihnak hlohternak ding hrangih mipi neihsiah humhimnak ding le federal democracy dinsuahnak ding hrangih rinum zetin dothlengnak rian a ṭuan rero lai ah a nunnak tu vekin a hlan a si, tiah an tarlang. Salai Caw Tan Awng hin Halkha khuapi le Thlantlang karlak ih SAC camp an va simnak 2024 November ni 25 simlam nazi 5 hrawngah a duhdawt zetmi Lautu ram le rampi hrangah a nunnak a hlan a si, tiah Global CDF Lautu Supporting Committee khal in an thusuah ah an tarlang. CDF Lautu hi Chinland Council thawi kom aw in ralrel thu ah siseh, ramkhel thu ah siseh, SAC dodal ih hma a la rero laitu pawlkom pakhat an si. Tamu peng sungah palpuah bom pal ruangih sualmawh nei lo mipi thi mi 14 an kim thlang. Sagaing ramṭhen Tamu peng tlunlam kau vial ah tuikum 2024 sungah palpuah bom pal ruangih sualmawh nei lo mipi thi mi 14 an kim thlang, tiah tualsungmi pawl in an rel thu Zalen Media cun a tarlang. Kum 2024 January thla ihsin November ni 13 karlak vial ah palphum bom ruangih mipi thi hi pariat an kim thlang ih hriamtuar mi paruk an um, tiah theih a si. Tuvek ih palpuah bom ruangih an thih tamnak hmun deuh pawl cu Tamu peng tlunlam kau ih Fairang, Tungcaw, Tungmanah, Minta, Bandula, Hleseih, Tuntawng khua ti pawl ih tualsung mipi an si hai. Hi hmunram pawl ah hin hriamkai bu pawl karlak ah boruak a ṭang zet ih, kaphnih hriamkai bu pawl in anmai sahimnak ding hrangah hramlak ah palphum bom tam zet an kam, tiah thei a si. Tamu peng tlunlam kau ah hin 2023 November thla ihsin tualsung hriamkai bu pawl le SAC pawl karlak ah kahdo awknak nasa zetin a thleng ih, tualsung hriamkai bu pawl in 2024 May ni 11 ni ihsin Myuhtit khuapi cu an rak la fel thei, tiah thei a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah